million, baka ano niya, uli. Dakal ya damulag yan, di ba? 1 million, 1.5. O man e. Ing kilos na maigit yan. Keng panaun ngeni, bayaran de keka 100 pesos. Yan mu, metung piraso. Dakal na, para minggu na e. Para minggu pa, dakal na bunga na. Bayu lang spray kanyan. Wa. Ara tayo, mituran na. Wa, ren. Yang kaya naging bagyo ren. Ini merang lala, o. Di mu ren bulaklak da ren, basta merang lala, malaut na ren. Ayan, o, pang torta. Ano ren? Ini mig-stop na. Nanu lang variety ren? Ara, ning ausan nang mucho. Mucho. Tang, ay, bang king kaya ta, Tarlac. Mucho, ana. Dagne pa kani mega OFW, ana. Nabot ne 600,000. Yaku nung tiran ku ing presyu ken, manibakan ta. O. Talagang, daig ke pa talagang siman ken. Abi na. Maka, maging 30 bundles. Kaya na, ana, wala na yan. 600,000, ana. Ano lang yan? 4,000 square meter lang, ana. Di mu rin kana rin, sula ing 4,000 din. Kaya balang paruminggu ya ita na. Wa, paruminggu. Sa, kaya pila na bulan din. Tsaga amu ya talaga. 8 months na kayo din. Pag nabangan la pa mu rin. Siya mung pabanwa mu pag nabangan. Ayan, o. Sa tingin na kasi bere ni, dakal pa rin kamatis. Wa. One, ing kamatis, mga two rounds la mu. Ala na. Pero din, malambat la. 8 months na kayo din. Pag nabangan ni. Wa, dapat kaya mu. Dapat la metung mung diretso. Kasi palang dagul la. Ay, nung, sabi, manyanga la. Manyanga la. Mag-pruning ka pa. Wa. Ang pa, ay talaga. Yan man yung, yan, hindi, paglibang ko, makanyan la. Ayun. Albayan ko lang, albayan. Pata nga yung, nung, ita mu talagang pinakakait ang technical na, potang experience mu na. Si Boy, nabalu mi ning kain, ano, me. Dati, last week, na, wala rin, wala na, halos pete na la. May nagila. Kaya pera nun, milam po, peta ba, na pang in-spray. Ini, lamang rin bulaklak do. Wala, man, elaman may bagyo. Ba? Pero ito na lang bagyo na, penalakad ko lamang. Para nung kaya, pataba na naman. Pero yung spray, tuloy-tuloy, kaduang aldo, pa-spray. Kada harvest, spray na. Kaduang mung aldo. Hindi kaya mag-harvest, kaduang aldo, mag-spray kami. Ali tang right after ka harvest, magkaya ka? Kada 2 days. Madakal naman nira ng barsenas eh. O, makaya da, den mu ing kaya. Ano, kaya matutup ken, talagang kaya la mu. O, ano, kasariwa na kayo. Wala man may bagyo. Yan, may trim niya yan, may aputo niya yan. Yeah, pero naman, kaya na, sariwa-sariwa yan. Eh, pipututan na yan, ayan o. Tanda natin ah. Bayu niya kaya suli ang kaya na ngayon. Kalawat na ing tsura. Lumoring dati o. Tapos niya, wala, bala may sariwang kayo. Nakatrim na la rin. Kaya la rin masating ang bunga niyan. Pero no, halos may trim lang din eh. Pemutut nila dati eh. Kaya may niyang alam. Kaya ikaw rin, kari ka mamutut na eh. Wa. Para masikan. Kaya lamat eh. Ayun o. Pakinabangan lang, o. Wala, wala pa rin. Kabang ni-spray mu pung didi. Aba ka, sabi dapat, hanggat kaya la, pwede la pa yata. Maabot na pa banwa. Basta mabiya la tangke, pwede la. Kanina kaya yan, kubo? Kaya kami. Ah, kaya kaya yan. Nan, kaya yung kabila? Kaya, kang Bapa Nilo yan naman yan, kabila na ngayon. Ayun, Nilo. Wala nan. Kung kaya dyan naman rin ang angil eh. Anya nga pa rin namin nilalamu ko yan din eh. Tanan mi yan pakuan yan. Summer. Pilan yang, pilang months ing pakuan? Kaya mu. 2 months ya mahigit. Pero magastos ing pakuan e. Asya ning gabun, okay pa? Wa, okay pa. Di mu, e, keni ya makatanam. Potang tanam mi yang pakuan kanyan, keni pun. O, pwede ka pa lara kanita. Kasi gagapang la rin kaya. Ay, takpan naman ing pakuan. Matas la wari ing pakuan. Ali, di pagka binumbun la makanyan deng kulate ta, pung kaya, miras la makanyan katas. O, di ba ing lara, patas la mu? Mitakpan ya sigurado. Talaga? Anya yan, pane na mi na la mayari deng balasenas. Tanam mi kanyan pakuan, keni tanam. Ken. Alternate na yan. Boy, alternate, may pipatan. Pwede pa kasing makatadu ang gamitan ning kaya e. Nung di masira e. Kaya makatalo. Di mu, masalese yung plastic e. Plastic mulch ata na e. Ikatinggal mu na rin, ano, yari na la. O, malinis na yan. Basta pinaklas mu yan, masalese. Open na rin, ketang pwestu ta nandin. Na-open ya, uling ketang dalanan ta kanyan, makakaya. Ketang dalanan ta. Pero santing kaya, no? Kalapit mu. Ay, ini, ini. Talagang dapat lakaran mu ngan e. Ay, ini e. Wala, pakuan la. Dagul la pa rin. Antimo ini, yan ken dagul na ngayan. Maging e 1 kilu yan. Ini tune ing 2 kilos mahigit ni. Malapit na ini. Buti la mabubulok na. Dagul la pa yan, ano pa? Dagul la pa yan. Dagul la pa yan. Ing santingan da ring balase, ring kaya, ring kalabasa, kaya harvest da, e la agad masira. Dagul pa ring balasenas. Malulukot ati mana, sung. Siguro bikara na aku, detang bunga ku, dapat pala in-stock ku na la mu. Tinanan ku naman kalabasa e, kaya na akung leletakan karin. Tinabla ku, parang na aku kalabasa, tsaka 7 mung kilo kanta. Lo, iya rin. E, pilan yang kilo metong kalabasa? E, minsan mag-average lang lima. Lugi, lugi ing kalabasa kasi metung a kalabasa, e mu naman saliwan ta e. Antimo ngeni nung dakal ka kalabasa ngeni, kamal. Sa 50 ing kilo. O, o, ne, potang nung sali ka, nung consumer ka, saliwan me karing buo. Alime. O, di ba? Nakalupa pa ring balasenas, ditak-ditak. Sarang daya mu. Unless balu meng i-manufacture ing kalabasa ng aliwang kai. Tarang daya rin keng palengke. Bagay, nung sali kang puro kalabasa, mu naman naulam ne. E, mengan, sumawa ka. Halimbawa, sali kang 2 kilo ne. O. Pero sali kang 1 kilong talong. O. Tama, aliwa, o, prito me, prito me, laga me. Laga me, pwede yan. And, kaya dapat balu meng i-manufacture itang kalabasa, pwede meng gawang tinape. O. Ano yan, king marketing naman, mabilis naman e. Bultuan naman ing kuwara e. Alas na ka buo. Ginawa na akong drawing keni para king kai e. Itang kai, farmhouse. Nung magkapera ku, nung pagawa talaga keni, tinang kuryente. Ina, ay, kaya na nga, tinang kuryente nga. Sumawa, sumawa kang tumambay. Kalabasa. Ay, tinang kuryente. Ano? Ali na akong maragul-dagul, mas mapi na maragul-dagul kanya. Tapos nung pisali me residential, angga keni siguro sakto ya. Again, residential na yan. Kakarin. Tapos divide me, no? Ang pulo, muting ka. 10. O, pisali me siya 100,000. Sa 500. Itang pira-piraso. Yapin, sa 500,000. O, dati ka pamitakan gulot. Balang metung a square lot, 500,000 na mu. Wala na yan, balabag ka lang. Something na. Tubung lugaw, ano e. Kaya pa mung Manibilyar. Space. Ikuha mu na yung kaya, puhunan mu. Mga yung gagawan da rin bilyar e. Wa, mga talaga. Pero kaya na ako, makaswelo na ako, kaya nung makapag-stay. Ah, nung mag-stay ka keni, patakal kang bale mu keni, tsaka mag-farm, farm na mu kaya. O, itang malating kaya mu, malating mung bale, itang baboy mu, tapos lalam kaya, itang ausan dang silong, ada. Wa. Pero kaya concrete siya, pero style yang bahay kubong modern. Mag-farm ka mu kaya, e mu naman kailangan kasi maragul, para sarili mu mu e. Itang mutik ang palapala-ulan na aldo-aldo, tika tatanam. Kumakabili kayo. Sira pala masira, di ba? Basta tela mababasa. Diyan mong pasingawan. Pahangin mu la mu. O, ala, ala ba kay? Ala pala numanu. Maski among kwarto, aku, pag nakuha Kevin Mako, di ku la ketang kwarto mu rin kalabasa ku, stock ku la aku. Ba't ketang kwarto Kasi makapal na balat e. Ala masira. Kasi ketang kwarto mu maka-aircon e, nagmuluk aku maka-air, kaya pilang bulan, itang humidity da, ma-maintain. Dapat pala mga tanay gewa aku, kinwarto ku la. Atsyempo mu kanto. Di mu ngeni, nung luwal ku la ngeni, triple ing presyu. Isipin me 7 versus 50 pesos. O, dagul na. Dati 7 mu. Sulit na sulit ka kanita. May pamal, e, pangabayad da pa mu. Bayad da pin, datang mga regular. Tapos kaya la pati mano, o, mismong dilonan din, timano, dilonan la man kanita. Saka maluto na, patag ka lang e. Tamatuan na talaga e. Alam mo, magtanong mura, reta, di la pa pwede reta. Nakaila rin, Pero nung keng panahon ngeni, maski mura mu anta, natirahan din pakuan. Pakuan, kailangan bantayan me talaga. Wa. Yan sa jackpot mu naman. O, minsanan e. Minsanan mu. Pakuan o kaya milon. Milon e. Milon. Na, hindi ku tini, bala, sorghum ne. May harvest na rin, di ba? Hindi pa. Kanya kauran. Kaya tama ka na, no, bunga ka rin. Karita, darita ka na, may ka 700 kilos ku. Wala lang metung tonelada. Pero karita da mu, metung la mung lata. Lata malati. Malati, ah. Sa kadyang pakuan. Ayan. Laos na yan. Dagul pa yan. Wah. Di ba dati magtinda ng gatas yan? Oo. Dagul yan naman ta, balik yung gatas. Tuloy mo na. Malagad na pala bunga, pala makapal na. Ay, balasenas. Wala makapal na bunga na, malagad na pala. Di naman siguro. Ano keng presyo yan, magbasi? Keng presyo? 50 yata. Medyo nagasi spot. Na. Medyo nagasi spot. Farmer. Oh. Ano talaga ng farmer ngayon, kailangan biasa ka, ano, magkain. Galing. Ang taga, oh. Delta. Ako si Pio yan. Ay, mga tumigay. Mga tabing ya gulung, eh. Wala pares ta talaga kanya. Alang asang kaya? Nang oras ka na po, ta? Pero mismo, king center na. Graduation niya. Di pa na, abay ka din na. O, di ba? Wala pa, ika-upload kung video, eh. Ano ka? Mawatali ka mo. Delta. Kailangan yan, harvest na talaga yan, or kailangan? Bagyan niya, penepyas, eh. Mali ka niya, eh, yung kabila. Kami na ko itong bango-bango. Kaya na yan, yung sisiyo. Kung may babaya ka niyan. Paano mo? Ano? Isang gabon, 400. Manikwa ka king Delta.